tekwan udang. Ikonyo makanan tekwan yang dari Palembang, nuansa Minang. Inilah dinyo. Tekwan dari Deca Foodie. Pakai daun seledri. Sudah tuku minyo. Aku ladonyo. Aiko jadinyo. Kini wak coba lah. Iko yang tekwan Palembang, pakai udang, nuansa Minang. Wak coba lu yo kuahnya lu. Taraso mana kuahnya lama. Deca Foodie masak nggak tanggung doh. Kok ada udang di situ coba saya lu. Tekstur udang itu taraso lama mana Deca Foodie sampai tekwan lama. Iko pulo ayo minum abana, ayo minum sehai iko pakai jeruk nipis, aba merek di siko Ba nomor telepon bagai, lama bana. Konyo